Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Dinang Channel ke pagi tu. Au tumu meh ngenatai kediri ngagai kita ka penda laban ne sigi rindu merindang rindu becherita lalu rindu mega ninga iya. Nyadi nya kebuah enggau naka ulih meh aku tu ngenatai kediri merindang kita merindang aku meh nya. Nyadi ke sekali tu penatai aku ka nampung ke kita cherita tinggi ba tusun ke 23. Nyadi tusun ke 22 peninga cherita tinggi tu deleka ka aku naka bala iya ke ari rumah Changan, rumah Chaung enggau rumah Bijam. Udah sida tu ke ngemutus ke runding diri enda jauh rumah sida tu tadi. Kenu ko cherita sida lalu mupuk begiga ukai begiga tu bejalai nuju ngagai menua sida tinggi da majau din. Uhh sida sigi nemu dini endur tinggi tu laban ke udah debai tuai rumah rancak suba deh lebuh maya sida ke minta. Tulung tinggi. Nyadi tu ukai minta tulung ke nya aja tu teka pindah ngerari kediri ari rantau panjai deh tinggal ke menua nya. Pia deh ko tiga buah rumah tu deh. Nyadi rumah bukai ke dambi sida ngabang suba enda meh nyentang nadai sebut ditu. Rumah bukai ke enda kala sepengabang sida te dambi ngabang ka ka madah ka antu pala ke ulih neh enda malu kitai baka nya. Baru udah madah ke nya nyadi enda lama udah nya kitai nyau ngerari ke menua kitai. Malu amat masa nya. Temu orang ketegal orang bukai kitai ke mujur suba enda pia ko kita. Uhh. Nyo nama deka engka bala sida ke agi bisi agi idup mayuh sida agi idup deh. Laban ukai nyamai ga ngalah ke sida tu. Tang meh enda kala nyamai dipupuk orang. Aa nya kebuah enggai diau dia. Nyadi sida iya pan berengkah bejalai nuju ngagai Majau. Kenu ko cherita ngambika pandak agi cherita tu tadi. Kitai nyu ngenang sida iya nyu udah besemak enggau menua Majau. Nyadi kira senang ati meh sida tu. Datai meh kitai tu enda lama da kira ambih lama dalam sehari agi bejalai. Datai kitai ba rumah sida tinggi. Pia diko sida iya madah ngagai bala nembiak bala orang kinu ke enggau ngerari kediri enti tadi laban maya ke ngerari kediri endang sampal magang nadai tinggal sida din. Kenu ko nya, nyadi amat iya meh sida datai ba rumah sida tinggi. Sida lalu nyapa. Nyadi ninga tak bisi orang nyapa dia sida serumah dia iya ke ninga lalu pansut malik sida ngagai tengah laman. Peda tak manyung sida iya ke. Meda orang nya mayuh tadi madah ke munsuh ka ngalah ke rumah. Pia deh ko bala sida bunya bala sida salang kenu ko nya nyadi ninga tak bisi munsuh tinggi amat enda jugau lalu pansut tinggi ngemai sangkuh enggau nangkin ilang pengayau iya. Enda madah ke orang sida michun sida kimi sida banan dia deh mayuh orang dia. Kenu ko iya palu pansut. Nyadi tangkan kapai layau ka. Layau tu kering suba deh. Sebuti ke enda baka tinggi. Kenu ko cherita pansut dua iko mapai nyur nyadi bala sida bunya te lari ke bilik. Angkoi lari nama nyangka nya bambi ke keresa kena bepantap kini tang laban sida da peda orang tetama ke bilik. Semina layau enggau tinggi ke alung kecit ke tanjok. Sekali datai ba tanjok orang ke ari tengah laman lalu nyapa. Oh, ukai munsuh kami tu tinggi. Pia deh ko sida tuai rumah Changan, Chaong enggau Bijam. Orang bukai ke enggau kala enggau sida ngayau suba bekenya meh. Kami tu tusah minta tulung kita ka ngenduh ba kita ditu. Ka begulai enggau kita. Pia deh ko orang nya nyadi meda bekenya. Tinggi palu nyelit ke duko iya nya baru kenu ko apo kita tu tadi pia iya meda sida dunya sida salang tadi tak madah ke munsuh ka ngalah ke rumah minta ampun aya tak nyu kasar enda bungai da peda nyu bebantai ke sangkuh bebantai ke ilang. Angka nya kamat munsuh. Pia deh ko Tinggi nadai ngawa. Nya menanda kitai lanchat kering tegal sikal pia deh ko sida iya pama ninga utai mimit lalu besedia manah nya. Endang sigi amat orang tegal kering raja berani. Endang sigi bekenya meh iya. Pia deh ko sida iya nya meh kami tu kitu nemu kita tu kering tegal patut endur kami ngenduh patut endur belindung patut endur besandih. Pia deh ko. Sida iya ga muji tinggi enggau apai layau ke ngechit tadi. Nyadi dua iku nya pun lalu ngelalu sida iya malik seduai ke belakang kin peda tak raban anak mit orang indu mayuh bini sida iya meh nya. Kenu ko nyu kasih sida tinggi lalu niki kitu niki pia deh ko nya. Nyadi sida iya niki kia nyu penuh ruai. Kenu ko cherita nyu ukai ruai tinggi aja. Ni enda mayuh tiga buah rumah nya iya ke ngerari kediri engka ke agi idup duduk dia. Sekali pansut magang bala sida tinggi serumah. Kenu ko cherita peda tekenyit sida chaung, sida changgan, sida bijam meda. Akih tuai rumah rancak suba deh enggau manuk sabung iya satin enggau giang pan bisi dia enggau bala ke bukai uhh ka malu malu sida iya meda nya ke bisi dia tang kati ku enggau udah kerajo datai beperening pia aja nyadi tuai rumah rancak merening sida iya sida merening tuai rumah rancak tang empai betanya kenu ko agi. Beperening bekenya aja nyadi maya ke betunga. Nyadi udah meh sida terenah duduk dia tinggi lalu nanya ke pejalai sida iya laban tinggi ke tuai rumah dia. Nganti iya ke udah mati suba niang tuai rumah rampal deh. Nya nama deh berandau meh sida iya tinggi nanya ke pejalai dia meh sida bela madah ke pejalai diri empu. Nyadi beketo keto angat. Penatai kami sebuat tu kitu. Enda alah ke malu ke tu. Nyebut utai tu. Enti malu tusah agi ga kitai. Nyadi kami tu ka minta tulung minta saup minta menua ba kita. Ka pindah begulai enggau kita kitu. Pia deh ko sida tiga tuai rumah nya tadi bejako enggau tinggi. Au manah meh pejalai kita nya deh. Pia deh ko tinggi. Ati baka nya sigi utai dipinta sigi utai dasuh. Ngambi kitai tu bela begulai begempung. Mayuh agi tubuh nyamai agi kitai begulai ngereja pengawa pia deh ko tinggi tang nama kebuah kita nyu bisi runding ka begulai begempung kami kitu pia deh ko tinggi nanya sida iya. Nadai ga tinggi tu enggai endur sida tang tinggi ka nemu nama kebuah beketo keto igat angat. Nyadi menua kami din enti nitih ku ati enggai meninggal ke iya endur bumai endur betanam ku utai begiga ku utai dempa babi jelu chukup nyamai tang utai ke balat enda ngachau kami. Kami menua nya enti bejalai ke tanah kadang-kadang dipupuk orang, selalu dikachau orang, kadang-kadang rumah kami dalah ke orang. Enda meh rumah nya ulih tunu orang, ulih pambih ke orang. Tang. Tiap-tiap bisi udah datai kadang-kadang sampai ngempat lima kami serumah ke rabut laban munsuh. Pia deh ko sida iya. Nyadi kami tiga buah rumah tu endang selalu digaga orang baka nya. Nyadi nyunda nyamai diau kediri. Tak enda kala nyamai ga enda tau nadai kami tu rabut laban munsuh. Dibunuh munsuh. Tiap-tiap bisi orang alah. Ari nya kami tu nyu enda tan diau din. Nyu ka minta begulai enggau kita ditu. Pia deh ko sida tu bejako enggau tinggi. Nyadi kenu ko cherita lama tinggi enda nyaut. Nyadi tuai rumah rancak suba tu rumah meh diatu ukai lalu nyanggil iya. Sebedau iya ke bejako tadi. Nyadi udah iya ke nyanggil te orang lalu malik ngagai iya kiak magang nemu orang iya ka bejako deh. Tuai rumah rancak tu endang sigi ari siko ari orang ka amat mansut ke penemu lebuh maya bisi utai kena entu betul ba iya ka amat iya. Ne nya kebuah sida ke rari suba ari iya nya meh. Enda nemu ke betul enda nemu ke salah penemu iya tai iya dep pansut ke iya. Kenu ko nyadi maya orang ke merening iya lalu bejako nasib amat ga aku tak dulu ninggal ke menua nya suba. Au enti sema aku tak agi din suba kada enda kena ga rumah kami udah ga sigi nadai mayuh bala aku. Kada enda temu ke orang ga. Neh enda alah ke malu kitai bela ngeruntuk kediri begulai enggau orang ke dikarap kitai ditu. Nyadi ba rumah tu iya ke nyengala tau dikarap temu aku. Tang dua iku mapai nya patut endur kitai besandih. Patut endur kitai belalai endur kitai ngenduh. Nya maku suba tak nadai ngira malu ngemai bala ngeruntuk diri kitu. Sekumang ke begulai enggau sida ditu. Nadai kala ke kami tu. Dekachau orang. Angka orang udah nemu kini. Nadai entu ka ngachau menua tunga kitu. Pia deh ko tuai rumah rancak nyadi kenu ko cherita bala sida iya ke bukai enta deh. Nyu lain-lain ninga utai ke disebut tuai rumah rancak. Laban ketegal sida iya ke. Enda sepenemu enggau rumah rancak nya suba. Tegal sida ke temu orang nyebut maya ke udah mabuk bisi bala ke nyebut sida ke lari ke usun deh. Nyadi utai nya nyu pecah-pecah temu orang nyu enda sepenemu sida enda enggau pangan diri. Diburu orang tu rumah rancak ke suba. Haa baka nya ko. Tu rumah rancak ke enggai temu orang te diatu iya nyepulai ke iya. Nyo nama deh sida tu rumah changgan chaung enggau bijam lalu bejako amat munyi ku dek nyunggal. Nadai alah ke malu kitai ga amat enda tegal enda kering enda tetan ke menua. Dini endo orang ke ulih ngetan ngidup kitai dia kitai enda minta serumah enggau kita ditu. Enti kita ka meri tanah endo kami berumah nya pun udah chukup manah. Pia deh ko bala tuan rumah ke datai kiak tadi kenu ko cherita. Nyadi maya nya tinggi endang sigi amat ka nerima. Nyadi ingat kita tinggi tu suba. Iya nya. Anak Layau enggau Keleman nyadi ba menua nya ka pen iya. Orang ke sigi ngempu menua nya apai iya meh nya. Tak tuai rumah rampal suba endang sigi orang ngemeran ke menua nya lama. Nyadi tinggi tu nyau tuai rumah baru deh. Tang iya lalu betanya enggau orang ke lama dia sida Kimi, sida Michun, sida Bandan, Budit. Kenu ko cherita laban iya tu orang baru enti orang nya ka nerima. Terima aja tang enti orang nya enggai. Nadai penemu meh iya. Taja pia tuai rumah nyadi tanya orang nya setuju manah agi enti kitai tu mayuh begulai ditu. Pia deh ko sida iya nyaut tinggi. Nya nyadi tinggi pe madah nempu enda berat ga nyambut sida iya bela begulai ditu. Pia deka tinggi bejaku. Nyadi gaga meh sida iya ninga tinggi nyeka nerima tang nya baru nyebut ka nerima empai randau ke dalam agi madah ke ngemai berumah ngentak endur sida diau. Amat enda alai agai ibun sida dia magang mayuh aja tiga buah rumah. Nyadi enti bala udah setuju magang nerima sida tu ditu nganti ke menua tiga hari tu. Aku ngemai kitai serumah tu enggau rumah sida aki aku belalang din enggau rumah remang datai kitu magang besaup ngentak ngaga pelabuh endur sida tu diau dulu sebedau ngaga rumah besai. Pia diko tinggi nyadi diatu bedau laban aku nemu kita agi lelak jauh enda kita bejalai ari rantau panjai ngenatai kediri kitu. Pia diko tinggi bejako enggau bala sida tadi manah saut tinggi. Nyadi kenu ko cherita tinggi madah diri ka nerima sida dia tang empai baum ngentak nganti dua tiga hari da. Nyadi maya ke nganti timpuh ke debai tinggi nya baum madah ngagai bala ake iya atau rumah belalang ngagai orang ke ba rumah remang kenu ko cherita tak enda mukai-mukai malam nya tinggi ke tinduk lalu bisi mimpi betemu enggau Keling. Nyadi Keling bejaku enggau Tinggi, Angat. Pia deh ko Keling. Nyadi penemu dek ke ka nerima sida tuai rumah Changan, tuai rumah Chaong, tuai rumah Bijam enggau bala nembiak iya begulai enggau kita dia manah penemu de nya. Endang sigi penemu patut dibantai ke meh nya. Pia deh ko Keling. Tang dek anang enda ingat anggat. Enti kita nyau majak begumpul ba majau tu aja nadai menua bansa kita ila. Lalu majau tu aja meh menua bukai ambih nya disapu dempu orang magang. Enti bala nyau ngerari kediri ari nya. Pia deh ko Keling nyadi anang deh ngasuh sida pulai kiya magang bebagi meh awak ke bisi tinggal din tinggal ba rantau panjai tinggal ba majau tinggal da bukai bansa kita ngambi ke bansa kita nya besai rampa menua nyamai nung idup kediri. Nyadi munsuh iya ka ngalah kita rumah sida din. Enda sida berani agi ila deh. Enti udah dajar bala kita. Pia deh ko Keling bejako enggau Tinggi dalam mimpi iya. Nyadi kenu ko cherita udah apai Keling nya, apai iya Keling, Keling tu suba enti nitih ka laban keleman nya ngandung suba endang sigi digayap Keling deh. Tang nyu jadi enggau layau lebuh bayau orang ke ka munuh bukan deka dibunuh orang keleman nya suba. Nyadi layau tu ke. Ngibun lalu jadi enggau iya. Nyo nama deh iya perlu dani. Dani tinggi tadi tusah nal ati iya. Laban kebuah iya tusah ati jako iya udah nerima sida nya begulai enggau iya dia. Tang meh Keling bisi bejako enggau iya. Enda ngasuh sida iya begumpul ba majau aja. Enggai ke sida nadai menua dudi hari. Nyadi Dani tenda tinduk iya tadi. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita iya lalu nginsap dugau-dugau ba pedilang teruai. Nyadi orang bukai meda iya tak bisi dugau-dugau teruai laban mayuh bala deh tinduk teruai dia. Enggai agi nyekut orang din. Orang pan lalu angkat ga nunga iya. Nyadi nama dek tak enggai tinduk da unggal igat nama utai ke ngachau dek. Pia dek ko sida iya nanya tinggi meda tak dugau-dugau tang tinggi kenu ko cherita empai nyaut jaku nya enggau betul madah ke mata nyu enggai tinduk nganti hari ketawas nya baru ka. Bejako enggau sida bala ke bisi datai dia. Nyadi kenu ko iya meda baka nya nadai kira nentu ituk enda nanya iya. Nyadi tawas hari tadi udah meh orang bela angkat magang nya baru tinggi nusi mimpi iya. Uhh nyadi minta ampun ngagai bala kita nyadi jako. Kemari au aku enda sigi madah kediri ka meh begulai enggau kita ditu ngemai kita begumpul ditu tang meh mimpi aku tau bangat nyelai pia deh ku tinggi laban enti munyi ku orang ke bejaku enggau aku dalam mimpi iya nya Keling. Kitai tetap betugung ditu magang nadai menua kitai dudi hari pengila lusa. Ngidup diri tusah bala uchu ambu ichit wit kitai ila ati tinggal menua majau tu aja. Nyadi anang kitai muai menua nyin. Utai ke nyadi ba kita di entau pesaup kitai maya ke tusah bela betulung pia deh ku tinggi bejaku enggau sida. Nyadi. Nyau beperening pangan diri sida ari nyin tadi. Nyadi enti ditulung iya baka nya aja. Maya ke nulung amat meh kitai tu enda alah kachau orang. Tang maya ke nadai din kati ko deh. Pia deh ko runding sida nya tadi kenu ko cherita. Nyadi laban tinggi tu ke bisi. Pansut jako enti bekenya pia deh ko tinggi. Aku nyau mutus ke runding diri aku tu meh enggau kita ngibun menua din ila. Nyadi ditu nadai ngawa bisi apai aku ngetan ke menua tu. Pia deh ko tinggi nyadi meda bekenya kenu ko cherita. Tusah amat ati orang dia laban tinggi tu baru gia ke nyadi tuai rumah dia. Angkat iya lalu madah ke empu ka pulai ke rantau panjai enggau orang ngetan ke menua rantau panjai laban ditu endang amat munyi ku iya nya apai layau nya tegal sereta kering. Nyadi ditu nadai ngawa. Bisi apai aku ngetan ke menua tu. Nyadi enti bisi nama utai ke nyadi, utai ke ngachau ngena ulih putar nadai salah ga bepadah ngambi kitai bela besaup nyadi kami ke din pia mega lebuh aku ke enggau sida din enti utai ke bisi nanggul nekul utai ke enda alah ngangau kita kitu ga. Laban amat munyi ke utai ke tepadah orang ngagai aku enti kitai nya begelumu ditu magang. Nadai menua kitai ila ngiga makai tusah uchok amuk ichit wit kitai dudi hari ila. Pia deh ko tinggi nyadi meda pekenya berat amat meh sida iya. Kenu ko cherita nya tang kati ku enggau. Laban jaku ke sebut tinggi nya endang sigi amat. Nyadi sida bisi ga sida ke beminggu diau ba majau dia. Udah nya sida anyau nikal ngagai rantau panjai kin baru. Nyadi maya ke nikal kin kenu ko cherita tinggi meh enggau sida kin. Nyadi ditu tadi nyau ditukar tuai rumah. Nyau apai tinggi nyadi tuai rumah sida dia. Nya baru betukar nya tadi. Tu nyau ditu ari rampal ngagai tinggi. Tu nyau tukar ari tinggi ngagai layau. Nyadi dipandakka kitai cherita sida tu ke mulai kediri ngagai rantau panjai kenu ku cherita tiga buah rumah. Sida tu tadi Rumah Changan, Rumah Chaung, Rumah Bijam. Lebuh maya sida ke pulai kin baru, nyadi sida tu ba siti emperan. Kenu ko emperan ke panjai amat nya tadi, dia anu sida begulai nyadi siti buah rumah aja lalu tinggi dasuh sida iya nyadi tuai rumah sida dia. Nyadi timpang enda tinggi tu. Dasuh sida iya nyadi tuai rumah ba rumah baru sida ke dentak ke dia kenu ko cherita laban ke nadai tawing. Meda baka nya sida iya lalu berunding ngasuh nyabung tinggi jadi enggau perada anak tuai rumah Chawang suba deh. Nyadi kenu ko cherita. Nadai beleman ga tinggi tu setuju iya enggau utai ke dipadah ke sida nya. Nyadi nama deh nyau bisi tawing meh dia. Nya baru iya ngentap kediri nyadi tuai rumah sida dia. Nyadi nyu tuai diri kira benung pemanah iya ke tinggi tu bebini maya nya kenu ko nya. Nyadi tegap enda menua sida nya sekumang tinggi ke udah begulai enggau sida dia. Maya ke ngasu buru penyamai ngulih ke utai penyamai bumai pia mega tenda berasai sida ke nebang nugal nasau tak enda lama utai nya enda baka sida ke dulu suba. Pama ga sida tu suba kenu ko cherita tang ma maya ke tinggi ke datai tak berasai lempung magang semua pengawa ke dikereja sida. Nyo leka kitai dulu ngenang sida tinggi tu ke udah begulai ba rantau panjai dia. Diatu kitai nyu ngenang orang ke endang selalu. Ngachau sida kiya suba. Enda jera amat baka kera sida tu tak lupa ke laja. Laja enda lupa ke kera. Nyadi ka nguji baka nya belama sida. Tang orang tu ke nguji kenu ko cherita ukai kayau besai endang ngaga mupuk-mupuk baka ke suba ngipa. Orang ke bejalai siku dua. Jarang ga sida tu ngaga kayau besai deh. Bisi ga pia tang meh angka nyau jarang-jarang nyadi sida ngiga ulih ngagai menua ke kala dikachau sida suba. Laban muntang sida ngulih utai enti maya orang ke bejalai kediri deh. Orang ke maku nubu mansai nubai kenu ko cherita maya kediri sigi ulih sida iya. Ari nya sida iya pan lalu. Baum kin baru ngagai menua ba rantau panjai. Nyadi tak mupuk meh sida orang tu enda ga mayuh bisi ngempat lima iku enda sigi orang ke sigi selalu reregap bekachau ke menua orang tu. Tegal sida tu kering berani ti enda berani enda iya mansang kia. Betul enda sida iya nuju. Ngagai menua Derantau Panjai dia. Sebedau sida datai ba menua Rantau Panjai tekenyit bala munsuh iya ke ngabas tadi. Laban kebuah sida tu tekenyit kenu ko cherita meda utai dandang umai nyadi suba bisi meh sida meda Dandang umai ura tang betumpuk besai ga siti-siti endur betumpuk ba endur siti ke dipansa sida mayuh nya ba endur siti mayuh nya tang sekali tu dandang umai orang ke dipeda sida iya. Tak ari seradak sungai tak bejalai sida ngagai nanga sungai sepiak kanan sepiak kiba endang dandang umai orang magang-magang. Kenu ko. Apu. Pama orang tu kitu diatu besai amat umai sida tu. Pia deh ko munsuh nya enti kitai salah-salah tak mayuh orang ditu. Iya umai ngemesai tu. Nyadi suba enda kitai tepeda ngemayuh tu. Nyamai dipupuk sigi mimit orang bejalai kia. Nyadi tu enti tak bejalai kitu magang bisi enggau tu enggau besatup. Pia deh ko bala sida iya bekenang ke meda dandang umai re nya besai amat nemu ga sida reti utai ke baka nya. Nyadi taja baka nya laban ke endang sigi nurun ka ngiga dengah pajak ke aja laban tu ukai ngalah ke rumah ngipa orang ke bisi bejalai ke umai. Nya utai ke ka dipa sida tu kenu ko nya nyadi. Enda sida ngenatai ke empu rumah laban dana umai nya besai amat dia. Sida iya ngipa ba umai ke ujung ulu sungai nya sekali. Nikal ke ulu sungai deh. Udah sida meda umai orang ari seradak ulu sungai sampai ke nanga umai orang mega sida nikal ke ulu sungai baru dia ngipa. Nyadi enti udah bedengah dia nyamai ne kitai ngerari kediri laban sida tu datai ari ulu sungai deh. Kenu ko ha nyadi sida ngipa dia jam kitai pengipa aku chukup 30 minit. Pia deh ko jam. Nyadi peninga au cherita tinggi ba tusun ke 23 tinggal kitai ditu nyadi tusun ke 24. Dinga kitai baru au bekeni meh gaya rumah layau nya nyu layau apai tinggi nyadi entua rumah din deh tinggal ke tinggi ila kitai ninga iya au. Nyadi bekeni ko gaya orang ke ngipa. Ba ulu seradak sungai nya tadi ngipa orang ke turun ke ulu ke enda umai sapa nya. Haa nya ila kitai nemu. Nyadi semua nya nyadi ba tusun ke 24. Terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.